Di sebuah desa yang tersembunyi di balik kabut, hiduplah seorang janda bernama Ibu Ratna dan putrinya, Kirana. Ratna bekerja tanpa lelah, memintal benang dari pagi hingga malam demi menghidupi mereka. Namun, Kirana seringkali memandang tangannya yang halus dan bermimpi tentang kehidupan yang jauh lebih mewah daripada gubuk bambu mereka. Ia merasa kecantikannya adalah tiket menuju dunia yang lebih gemerlap, jauh dari bau keringat dan debu desa. Tahun-tahun berlalu, dan ambisi Kirana tumbuh lebih besar dari cintanya. Ratna, dengan mata yang mulai rabun, menyerahkan simpanan terakhirnya, sepasang anting emas peninggalan leluhur, agar Kirana bisa pergi ke ibu kota untuk mencari peruntungan. "Ingatlah jalan pulang, Nak," bisik Ratna dengan suara gemetar. Kirana hanya mengangguk cepat, matanya sudah tertuju pada kereta yang menunggunya di ujung jalan, tanpa menoleh lagi ke belakang. Di ibu kota, Kirana berubah menjadi sosok yang berbeda. Ia berhasil menikahi seorang bangsawan kaya dan hidup dalam kemewahan yang selalu ia dambakan. Ia mengenakan sutra terhalus dan permata yang berkilauan. Namun, seiring bertambahnya kekayaannya, hatinya justru semakin menyempit. Ia mulai merasa malu akan asal-usulnya yang sederhana dan berusaha menghapus setiap jejak masa lalunya, seolah-olah ia lahir dari embun pagi, bukan dari rahim seorang wanita desa. Di desa, Ratna merana karena rindu. Kabar tentang keberhasilan Kirana sampai ke telinganya, namun tak selembar surat pun pernah datang. Dengan tubuh yang semakin rentah dan kaki yang gemetar, Ratna memutuskan untuk menempuh perjalanan panjang ke ibu kota. Ia hanya ingin melihat wajah putrinya sekali lagi sebelum ajalnya tiba, membawa bekal seadanya yang dibungkus kain lusuh. Setelah berhari-hari berjalan, Ratna akhirnya tiba di depan gerbang istana Kirana yang megah. Penjaga gerbang memandangnya dengan hina, namun Ratna memohon dengan air mata mengalir agar diizinkan bertemu dengan nyonya rumah. "Sampaikan padanya ibunya datang," pintanya dengan suara parau. Ia berdiri di sana, di tengah keramaian kota, tampak seperti bayangan kecil yang rapuh di bawah bayang-bayang pilar batu yang raksasa. Kirana baru saja keluar dari istananya menuju kereta kencana saat ia melihat kerumunan di gerbang. Di sana, ia melihat seorang wanita tua yang kotor dan berbau debu jalanan. Jantungnya berdegup kencang karena ia mengenali wajah itu, namun rasa malu yang amat sangat mencekik nuraninya. Teman-temannya yang bangsawan memperhatikannya dengan penuh tanya, menunggu penjelasan tentang siapa wanita malang itu. Ratna berlari kecil mendekat, tangannya gemetar ingin menyentuh pipi putrinya. "Kirana, anakku," tangisnya pecah. Namun, Kirana mundur selangkah, wajahnya mengeras seperti karang. Dengan suara yang lantang dan dingin, ia berkata, "Siapa wanita gila ini? Aku tidak mengenalinya. Singkirkan pengemis ini dari hadapanku sekarang juga." Kata-kata itu lebih tajam dari sembilu, menghujam langsung ke jantung ibunya. Ratna terdiam, air matanya berhenti mengalir, digantikan oleh kepedihan yang tak terlukiskan. Ia menatap mata Kirana yang asing, mencari sisa-sisa kasih sayang yang dulu pernah ada. Dengan suara yang tenang namun berat, ia berdoa kepada langit. "Jika ia memang bukan putriku, biarkanlah ia bebas. Namun, jika ia adalah darah dagingku yang merupakan akarnya, biarkanlah alam memberinya pelajaran tentang arti kekerasan hati." Seketika itu juga, petir menyambar di langit yang gelap. Kirana mencoba melangkah masuk ke keretanya, namun kakinya terasa sangat berat. Rasa dingin yang luar biasa merambat dari ujung kakinya, perlahan mengubah daging dan darah menjadi batu yang keras dan abu-abu. Ia mencoba berteriak minta tolong, namun suaranya tercekat di tenggorokan yang mulai membatu. Teman-temannya lari ketakutan, meninggalkan Kirana yang kini menjadi monumen bagi kesombongannya sendiri. Kini, di depan istana yang megah itu, berdiri sebuah patung wanita cantik yang selalu terlihat sedih. Orang-orang menyebutnya sebagai patung penyesalan. Ibu Ratna telah pergi, menghilang bersama angin malam, meninggalkan pesan abadi bagi setiap anak manusia, bahwa setinggi apapun pohon tumbuh, ia akan tumbang jika melupakan akar yang memberinya kehidupan. Hormatilah ibumu, karena di telapak kakinya terdapat kunci menuju kedamaian sejati.